ruangah dah ralkap hi tluk tampi kan ngeih ko hna bu hin in cheu cheu ka le ka lo te hna khuapi rawh le lo te hna kan buai lengmang hi ralchiat phun khan si cu. Langak cu a ralchia tuk i sathu lawng te ei ko chan chung. Zeiruangah a ralchiat ruangah sathar cu ei kho bak ve lo cu. Sathu ei awk a hmuh lo sela fiar chom in khuasa. Makha kha Kawl ralkap an lungput cu si. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah hika hin ralbawi pathum nih bia an chimmi nan theih dih. Zeiruang dah nunnak an thap, zeiruang dah nunnak an pek, zeiruang ah dah ramdang ah him tein zam kho mi an si ko na tein ziankuan hmai bak ah an nunnak thap in an i chawn ne. Ram le miphun caan pek ti ahcun next generation thaizing ca kha Mirang ralbawipa nih ca ṭialmi kha Imphal ah an tarmi keimah pumpak nih ka hmuh bal, Kohima Nagaland an tarmi ka hmuh bal. Nihin kannih kan nunnak cu nanmah thaizing zalonnak ca kan rak pek cang timi kha England ram nan va kir tikah va chim te hna tiah a cah tak hna cu mah capi khan an ṭial. A thimi thlanlung khi zoh hna law kum 16 in kum 25 karlak minung lawng te an si. Eh, Ngakchia pa pakhat ka tonmi ka khuaruahhar ngaimi cu nang hi kum zat na si ka ti kum 14 te kum 14 cu raltuk na thiam ma ka ti ka thiam ko ti inda kum 14 ni cun raltuk cu na thiam mat ka ti ral raltuk cu kan cawng ti ka den zong ngei rih lo tu cu ngei cang lai mu kha kum 14 minung zong nih khan raltuk raltuk khan duh cu an ngap cu zei ruangah kum minung he kum tal le no zong a si lo fim le hruh zong a si lo zeitluk na fim zong ah zeitluk na kum umpat zong ah a ralchia phun cun ralchia peng ko lai ram a daw lo phun cu ram khan a daw hlei lai lo sihmanhsehlaw mino te na si zong ah catang sang na si lo zong ah ram a dawmi phun na si ahcun ram khan na dawt ṭhiamṭhiam ko lai. Bawi Jesuh nih a sawmmi hna vialte kha catang ngei dih zong a si lem lo ngatlai te hna zong sawm ko hna zei ruangah hi hna pawl nih hin cun a kan zulh lai a kan dawt lai Keimah he lungrual tein khua kan sa ṭi kho lai ti kha theih tuk cang. Cucaah cun nihin ni caan ah chim ka duhmi cu minung tampi nih ral tu khi thape lomi zong um lai, ralkap thape lomi zong um lai, thachiat ding si lo. Nan hnulei ah Khrihfabu nih niarpi hna nai ah thong 30 thawh hna, thong 10 thawh hna, thong 20 thawh hna, khan hna vialte zong khan nan hnulei dirpi tu si. Khrihfabu nih dirpi ti cu Khrihfabu cu Pathian ta dawk cu. Pathian nih an dirpi hna timi kha nan theih cun mah zong nan hna ngam bak ko lai. Kanmah zong thazaang tampi kan la. Zeicah? Hi bantuk soiselnak ready bak an ummi hna zong khi zoh an mui an hmanthlak tete khi zoh hna law a min cuang lo hei timi ṭukṭak la. Cun an mui hmai zong khi zoh hna law zei huaha si lo mi comment chia zong kan ṭial ve cu. Keimah ti ve mi cu comment zong an ṭial len lo cu mi chimmi kha ṭha tein ngai cu. Cucaah cun ralbawi hna zong nan thachia bak hlah. Nan hruaimi hna zong nan thachia hlah. Nai ah ralbawi chung a tlimi pakhat a min ka chim lai lo mu. Mipi hmai bak ah kha CDF cu bawm hna hlah. Zeihmanh si lo tiah chim cu. Sihmanhsehlaw anmah lakah khan Hakha CDF bak in ralṭha te tu ve mi ve thei ti lo mah pa nih khan. Yang an tuk bia cun a chim. Nangmah bantuk hrokhrawl ram le miphun zong a daw lomi ralbawi hmanh a zaam cangmi minung cu bawmh zong na phut ṭung lo. Sihmanhsehlaw atu ahcun mifel, miṭhawng, miralṭha, ram le miphun a dawmi lawng te si bawmh tlak bak mi si bawm cio hna usih tiah ti tik cun minung ruahnak kha a thleng. Cucaah cun mifim nih an timi cu bia an chimmi paoh hi a hmaan a va ruat dih hlah. Nangmah nih ṭha tein ngai law a hmaan ma hmaan lo zumh awk tlak ma tlak lo timi kha na tuak lai ti si. Mah hna nih kha mah pa te kha rak um hlah sehlaw ah ralbawi nih chimmi cu hmaan ko lai amah zong ralbawi rak si ralbawi pakhat nih bawm hna hlah timi cu zumh mihrut tampi nih zumh ko lai ma kha. Sihmanhsehlaw ralbawi pakhat si a zaam cangmi kha cu rinhchanh awk zong a rak tlak lomi ralbawi zong ah thim awk a rak tlak lomi minung kha si tinak cu mah pa kha. Cucaah cun nihin ni caan ah bawmh ding bawmh lo ding ti kong he tampi hika zawn hin comment tete zong kan hmuh cun mipi biaruahnak zong ah tampi kan hmuh. Sihmanhsehlaw tuzaan caan ah chim ka duhmi cu ral cu kan tuk vekvek ko cang e kan ram chungah zeitik hmanh ah phungki bra zong kan hmuh bal lomi zeitik hmanh ah ralkap zong kan rak hmuh bal lomi hna kha rungtlang hrawng khat dih cang e cu a dohtu ah hika zawn hin ralbawi hna zong um cang ralkap zong um cang mipi vialte ralkap nih nunnak tap bantuk hin mipi vialte zong Hakha chung khuasam nan sa Hakha leng nan sa mi nan sia nan thinlung dihlak in nan ṭanṭi ahcun kan ṭanṭi nan ṭanṭi ahcun zeidah tuah tuah khawh lonak ding cu atu ah hika zawn hin BG 4BG nih chim cang mu a chim cang ramleng cun zeilo zong nih chim cang salo America zong nih chim cang zeinte Hakha in thongkhat hnih hrawnghrang kan rak si lio minung thong kuahra kan si lio i nan ruahnak kha ramdang ah nan va chuahpi mah ning khan nan i ceih peng ti kha hmaan mi cu Hakha atu le mah lio chan kha a lawh zong aa lo ti lo. Cucaah cun Hakha minung hi vialte hi kan ṭanṭi ahcun a zeihmanh a tei tei lonak lam khim lo. Cucaah cun kan zapi ten ṭanṭi khawi zuam hna usih. Mipi lei ah a rak ṭang lomi zong kha kan lung thleng bak hna usih. A mipi leng kan ṭan hau, kan fale sinah kan ṭan hau, kanmah le kan miphun sinah kan ṭan hau ti khan ṭangṭi hna usih law a rungtlang i ummi ṭukṭak ralkap raltuk hmanh a ngamh lomi an nih cu an ngamh ruang mi si lo cu lah khan pek hna ruangah ral va tu sihṭan va kal u nan duh le va thiu nan duh le va nung u zeihmanh kan i ceih ti lo tiah rak thlah sawsawh mi an si. Cucaah cun tuzan caan ah chim ka duhmi cu mipi kan zapi tein kan lungrual hna usih. Hi ral kan tuk lio ah hin ahohmanh a chawng zong khu hna hlah usih. Cun mi an lungchia seh an thazor seh tiah bia chimnak sang kha cun hi ka chimmi hi zapi ca ṭhenham ah ṭhenham lo ti ruah bu te tu khan chim i zuam hna usih law a donghnak ah chim ka duhmi cu hi kan ral bawi rak kan ṭhutmi pathum zong nan tha chia bak hlah u. Nanmah lei ah a ṭangmi he ramleng a chuakmi tampi Khrihfabu siseh pumpak siseh kan tampi ko timi zong kha chim ka duh siseh law a sau tuk sual lam ah vial cu seh law kha.